Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumih. Al-hadithu tsani asyara, hadis yang ke-12. Al-hadithu tsani asyara, hadis yang ke-12. Hah? Hah? Iyalah. Akhrajat Tabarani an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, meriwayatkan Imam Tabarani daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Bughdhu Bani Hasyimin wal Ansari kufrun." Benci kepada Bani Hasyim dan kaum Ansar, kufrun, itu bentuk kekafiran. Karena Rasulullah dari Bani Hasyim. Aku ni muar banar wan Bani Hasyim. Rasulullah dari Bani Hasyim, murtad urang tu. Aku muar banar buhan Ansar, kaum Ansar nang zaman bahari membantu Nabi nang waktu Nabi hijrah ke Madinah, murtad. Kufrun, kafir. Wa bughdul Arabi, dan benci kepada bangsa Arab, nifaqun, itu kemunafikan. Sekarang sudah ada timbulan orang-orang nang kada katuju dengan Arab. Urang begamis, padahinya makai budaya Arab, jangan hidup di Indonesia. Kam di Arab haja. Jangan hidup di Indonesia, ikam bagana di Arab haja. Urang bacadar, sarik jua inya. Ini Indonesia, lain Arab. Kam pindah ke Saudi sana. Itu tuh timbul ngaran kelompok-kelompok itu ngarannya Islam Nusantara. Islam Nusantara. Jangan umpatan itu. Jangan umpatan. Dipadahinya kaya bebulang, itu cuma budaya Arab. Begamis, budaya Arab. Bahkan tokoh-tokoh Islam Nusantara itu maanjurakan sakira naik haji itu kawa digawi saban bulan, sakira mangurangi kepadatan jemaah haji. Kapipintaran deh. Saban bulan disuruhnya manggawi haji, kawa dibagi-bagi manusianya. Kena ujung-ujungnya kena baibadah haji kada lagi ke Arab Saudi, budaya Arab. Bahaji kena ke Jakarta haja, Taman Mini, Ancol. Manusia-manusia pintar tu pang. Al-haditsu tsalitsa asyara. Jadi nang di mereka tuju tu ya bukan habaib-habaib nang ceramah tu kan. Bebulang, besurban, besalindang. Itu padahinya urang Indonesia nang handak jadi urang Arab. Ya budaya Arab teh. Kada marga nitu pang. Urang handak maamalakan sunnah Nabi. Kaya aku ni handak ai jua bebulang jua. Cuma paguruan kada bebulang, jadi sudah bebulang tu di rumah aja. Atau lawan buhan santri aja. Amun kalau masalah ijazah, Habib-Habib nang dari Hadramaut nang datang ke rumah tu maijazah. Sampai Habib Umar kan. Tapi kita cukup haja sagan kita atau sagan lingkungan pesantren kita. Amun untuk wilayah, untuk majelis urang luar, kalau kita bebulang, kalau ada fitnah, nah urang kada paham, dianggapnya kaina kita handak harat pada paguruan. Guru Bait aja ja kada bebulang, sidin bebulang. Al-hadits tsalits asyara, hadis yang ke-13, akhraja Ibnu Adi fil Iklil an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man abghadana ahlal bait," siapa benci akan kami bubuhan ahlul bait, fahuwa munafiqun, maka dia munafik, jar Nabi. Jadi Nabi itu sidin menyatukan diri sidin dengan ahlul bait sidin. Dalam diri ahlul bait ada aku, jar Nabi. Berarti siapa benci akan kami, kami siapa? Ahlul bait. Nah, kada gampang-gampang ya kam. Kada ada huruf atapnya ini. Man abghadana ahlal bait. Siapa benci akan kami bubuhan ahlul bait. Berarti Nabi memasukkan diri sidin dalam golongan ahlul bait. Sidinnya menyatu, bahasa nu, menyatukan sidin dalam ahlul bait. Artinya siapa benci ahlul bait sama ai benci lawan diaku, jar Nabi. Karena itu dia munafik. Bisa murtad kalau menuju ke nabinya. Hati-hati. Kita ni syukur banar bila di hati itu diandaki Tuhan cinta lawan ahlul bait, cinta lawan keluarga Nabi. Karena Nabi memasukkan diri sidin, menyatukan dalam diri, menyatukan sidin kepada golongan ahlul bait. Padahal ahlul bait itu mulia karena Nabi. Ahlul bait itu dihormati karena Nabi. Ahlul bait itu punya martabat tinggi karena Nabi. Tapi Nabi memasukkan sidin dalam golongan ahlul bait. Al-haditsur rabi'a asyara, hadis yang ke-14, akhraja Ibnu Hibban fi sahihihi. Meriwayatkan Ibnu Hibban dalam sahihnya, wal Hakimu an Abi Sa'idin radhiyallahu anhu qal, Imam Hakim dari Abi Sa'id Al-Khudri, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda, walladzi nafsi biyadihi, demi Tuhan, walladzi, demi zat, nafsi, yang jiwaku, biyadihi, di kekuasaannya. Ya Allah. La yubghiduna ahlal bait rajulun. Tidak benci akan kami ahlal bait. Kada benci akan kami bubuhan ahlal bait rajulun, seseorang. Illa adkhalahullahu nara, melainkan memasukkan akan dia oleh Allah ke dalam neraka. Walaupun banyak ibadat, walaupun banyak taat, hati-hati. Kalau kita menjadi orang nang benci kepada ahlul bait, sia-sia amal ibadah kita. Sia-sia amal ibadah kita, Allah akan tetap memasukkan kita ke dalam neraka. Kenapa aja? Karena kita kada maasi lawan Allah. Allah Ta'ala menyuruh kita mencintai ahlul bait di Quran. Jadi mencintai ahlul bait itu bukan kehendak Nabi, tapi kehendak Allah. Ujar Allah Ta'ala, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Katakan, wahai kekasihku Muhammad, sampaiakan lawan manusia-manusia tuh. "La as'alukum alaihi ajra," aku kada akan minta atas ini dakwah upah. "Illal mawaddata fil qurba," kecuali kecintaan pada kerabat, keluarga, ya ahlul bait. Isuk insyaallah ada Habib Nah, handak kembali silaturahim ke majelis kita. Beliau Al Habib Husin bin Anis Al Jufri, pengasuh Majelis Ta'lim Al Khairat. Al Habib Husin bin Anis Al Jufri. Jadi kita syukuri ya kan. Artinya bila bubuhan Habib tu datang, nah, mudah-mudahan isyarat bahwa majelis kita ini disenangi, diridai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bila kita parak lawan Nabi, dekat lawan Nabi, maka semuaan kebaikan itu akan datang kepada kita karena Nabi adalah sumber segala kebaikan itu. Al-Hadithul Khamis Asyara, hadis yang ke-15. Akhrajat Tabarani anil Hasan ibni Ali radhiyallahu anhuma annahu qala li Muawiyah ibni Hudaijin, "Ya Muawiyatu ibnu Hudaij." Ujar Nabi kepada Muawiyah bin Hudaij, "Iyyaka wa bughdana." Oh, bukan Nabi. Hasan bin Ali, cucu Nabi. Ujar Hasan bin Ali kepada Muawiyah bin Hudaij, "Wahai Muawiyah bin Hudaij, ya Muawiyah ibn Hudaij, ya Muawiyah ibn Hudaij, wahai Muawiyah, wahai Muawiyah bin Hudaij, iyyaka wa bughdana." Takuti ulih kamu akan benci lawan kami. Takuti akan ikam benci lawan kami. Ujar Hasan bin Ali. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka bahwasanya Rasulullah, datuku, kaiku, qala, bersabda. Hasan bin Ali ni sidin tawadu banar nah. Imam Hasan ni cucu ulih Nabi, tapi sidin kada pernah dalam hadis-hadis itu berkata kaiku, datuku, tapi tetap sidin menyebut kai sidin Rasulullah. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, maka bahwasanya Rasulullah bersabda, ai sidin nih, "La yubghiduna ahadun, la yubghiduna ahadun," kada benci akan kami seseorang. "La yahsuduna ahadun," kada dengki, kada hiri dengki akan kami seseorang. Illa, melainkan, zida, diusir, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, anil haudi, daripada telaga, bisiyatin min nar, dengan cambuk, dengan tongkat, siyat, tongkat, min nar, daripada api, tongkat dari api, tongkat nang dari api neraka. Maka kita bangun dari kubur tu haus, handak minum. Nang satu-satu, jadi kaya apa? Kita sebagai umat Rasulullah mendatangi Nabi, handak minum di telaga sidin. Nya Nabi tu punya telaga di padang mahsyar, ada telaga nang airnya tu tambus ke surga. Dari Kautsar dialirakan. Kalau Kautsar tu sungai di surga ampun Nabi jua. Nah, di padang mahsyar Nabi ada bisi telaga. Nang ujar Nabi cangkirnya tu kaya bintang di langit banyaknya. Nah, tapi urang-urang nang benci lawan ahlul bait kada akan bisa minum dari telaga Rasulullah itu. Karena setiap kali mereka beparak ke situ, diusir dengan tongkat dari api neraka. الحديث السادس عشر, hadis yang ke-16, أخرج ابن عدي والبيهقي في شعب الإيمان. Imam Baihaqi dalam kitab Syu'abil Iman, عن علي رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ujar Nabi, "من لم يعرف حق عترتي والأنصار." Siapa kada kenal hak daripada keturunanku, والأنصار, dan hak daripada kaum Ansar. Apa hak keturunan Nabi? Apa hak kaum Ansar, para sahabat Nabi? Dicintai. Itulah, kita kada kawa membalas jasa mereka. Apalagi membalas jasa datu mereka. Cuma apa? Paling tidak kita cintai. Sampainya Islam ke Nusantara berkat para habaib, para zuriat Rasulullah, Wali Songo tu Habib. Belum nang lain-lain. Bila kada kenal hak keturunan Rasulullah, فهو لإحدى ثلاث, maka dia karena satu dari tiga perkara. Kanapa inya kada kawa mencintai Ahlul Bait? Mungkin salah satu daripada nang tiga ninya. إما منافق, ada kalanya inya munafik. Bisa urang tu munafik. وإما لزنية, ada kalanya karena perzinahan alias anak kampang. Jadi bila di hati ini ada benci lawan habaib, ada benci lawan zuriat, bisa munafik urangnya atau anak kampang. Nah, kada katahuan abahnya nitu. Iih ja abahku nitu tahu banar. Bisa, bisa jua, bisa bujur ai secara zahir nitu abahnya kawin pang. Bisa batianan badahulu umanya. Jinah nitu. Lain abahnya. وإما لغير طهور, ada kalanya bagi selain suci. Maksudnya nang apa? Abahnya manggauli mamanya waktu keadaan haid. Waktu haid disikat. Pas jadi lalu lawan bubuhan habaib muar ai, benci ai. يعني حملته أمه على غير طهر. Mengandung akan dia oleh ibunya atas ketiadaan suci. Waktu belum berasih lagi, waktu masih nifas, waktu nang apa, atau waktu imbah mandi, imbah junub nang mama. Misalnya nang abah, apa ini bakas haid, belum mandi lagi, belum mandi, aturannya kan mandi dahulu binian tu imbah sudah haid, mandi dahulu, imbah sudah mandi hanyar halal. Mandi dahulu. Ini kada mandi balum, handak ja abahnya, ja nang laki. Ayu ha jua ja umanya. Nah, pas jadi bisa ini nih lawan habaib muar, lawan habaib menyambati. Jadi bila ada nang katuju menyambati bubuhan habib, bila ada urang nang benci lawan bubuhan habib, itu salah satu nang tiga nih. Bisa munafik, bisa anak zina atau anak kampang tadi. Bisa jua digauli ketika umanya sedang kada suci. Haratan haid, haratan apa. Kemudian الحديث السابع عشر. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Kita masih membahas tentang banyu yang berubah. Ada macam-macam perubahan. Yang ketiga, ayyakuna taghayyuru fahisya, bahwa adalah perubahan itu jahat. Jahat di sini maksudnya bihaitsu, dengan sekira-kira, yaslubu, mencabut itu taghayyur, anhu, daripada banyu, ismal ma'i, akan nama banyu mutlak. Urang kada lagi nyambat banyu nitu. Kal asir, seperti perahan. Nah, ini perubahannya, anu, ini banyu parahan. Kada lagi urang kada menyebut banyu, tapi bertambah mesti. Kal asir, seperti perahan. Parahan tapasan, campur sabun, sudah kan? Banyu perahan jadi ini. Perasan. Bila kada paham perahan, perasan. Mamaras kah? Mamarah baju, ya kalo. Wal maraq, maraq ni gangan. Bujur ai banyu gangan tu. Manggangan ngarannya, manggangan babanyu ai. Tapi urang ampih nyambat banyu. Karena sudah mencampur bumbu. Manggangan waluh misalnya kan. Orang waluh tarus. Ya, jadi gangan waluh, tapi ikam kalau makan waluh kam harus senang karena Rasulullah tuh katuju waluh. Bujuran. Ada ijazahnya nih tuh, ada sanad musalsalnya. Al musalsal bi aklid dubba atau bi aklid qar'i, itu ada hadis musalsalnya, ijazahnya Nabi itu memakan waluh. Lalu sahabat, ujar Nabi, aku senang lawan waluh. Jadi jar sahabat, semenjak Nabi itu berkata itu, aku katuju jua waluh. Nah, akhirnya sahabat menurunakan ke murid, sampai ke murid-murid, sampai ke guru. Jadi bila beijazah makan waluh, ikam waluh terus kan saban hari. Besukan gangan waluh, siang gangan waluh, malam gangan waluh, pas jadi waluh berataan. Kada apa-apa jadi waluh, asal jangan diwaluhinya. Nah, namun sudah jadi gangan itu kada kawa lagi kita beudu lawan gangan waluh tadi. Lawan gangan nang apa kah? Lawan gangan apa? Gangan karuh ada jua, gangan karuh. Gangan karuh tahu lagi kam? Ah, tahu ai kalo. Nang banyak ni kada tahunya nih. Karuh tu gangan kaladi kah? Lain leh, lain pulang leh. Gangan waluh, gangan kaladuh, gangan waluh leh, gangan apa lagi? Gangan karuh leh. Gangan apa? Rancak buhan ikam makan gangan apa rancak? Ha? Sayur apa? Oh, sayur bening. Oh. Nyaman jua sayur bening tuh. Baudu lawan sayur bening boleh lah. Boleh lah. Walaupun banyunya bening, kan sayur bening. Bening banyunya, tapi sudah bercampur lawan sambalnya. Nah, ini ada bulihnya. Wasyai, dan teh. Teh. Lain kupi, teh. Fala tasihhu taharatu bihi, maka kada sah basuci dengan nang disebut tadi, kada sah. Baudu banyu teh. Pas hibak samut. Wah, sekira anu jar, kenapa ikam baudu banyu teh? Sakira wajahku manis jar. Dasar bujur pang, bujur. Samut gin mahurung. Bila baudu lawan banyu teh. Bila handak bercahaya muha, bercahaya muha, ikam sampai kiamat bercahaya muha ikam seperti bulan purnama. Amalakan, ini bujuran, amalakan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 100 kali saban hari. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 100 kali saban hari sampai ikam bangkit dari kubur, bercahaya muha tu seperti purnama ti pang. Kada usah nang mencari amalan nang pina aneh-aneh. Mandi kembang tengah malam. Sekira si anu karindangan. Amalakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aja gin. 100 kali bercahaya muha. Dari itu cahaya iman, cahaya wirid, cahaya zikir, cahaya salawat. Karena di situ ada zikir tauhidnya, ada salawatnya. Cahaya-cahaya itu nah, nang masuk ke hati orang, lalu orang tuh senang melihat kita. Biar kada bungas, tapi orang senang ya kan. Itu nang dicari. Daripada bungas tapi kada payu. Ini sekira bungas. Tulis kaning, nah, sampai kada talinga. Gincu tabal pada nang balakian. Bujang masih begincu. Mun aku, alhamdulillah kada suah begincu pang. Mun bahari, bahari itu, bahari bebinian tuh kada sing gincuan kada. Sampainya belaki, sudah belaki hanyar begincu, tanda aku sudah belaki. Nah, itu inya bahari itu dasar bujur tuh, ingat banar aku. Wahini kada kawa lagi dipinandui belaki kah kada kah karena begincuan. Jadi asa gair jua handak. Ikam bubuhan santri jangan handak begincunya lah. Nang kusambat santri, paham-paham ai nang di belakang. Gitu maksudku. Nyata ai santri kada begincu, ini kada paham-paham. Ini guru-guru aja nang santri lakiannya haja, bah kada paham nih tu ngarannya. Nyata ai kada mau begincu, takuni Ipul soalnya begincu. Fala tasihhu taharatu bihi, maka kada sah bersuci dengan banyu nang berubah tadi, berubah nang fahish itu tadi nah, seperti gangan teh. Wa amma idza kana taghayyuran yasira fala yadurru. Adapun apabila banyu itu perubahannya sedikit, fala yadurru, maka tidak mudarat, kada papa. Banyu ni banyu, tabuati gangan sedikit, kada papa karena masih tetap ngaran banyu. Ni banyu di baskom, tabuati gula sedikit, kada merubah, tatap haja. Tabuati teh kah, kada berubah, warnanya kada berubah, rasanya kada berubah. Boleh aja baudu situ. Di baskom nih, baskom, nah baskom kaguguran gula sasinduk. Sasinduk gula nitu tuh kawalah mamanisakan nang sabaskom ganal nitu. Ada, berarti kawa haja wudu situ. Atau ni banyu sabaskom ganal dibuati tih celup Sariwangi, kadanya nang berubah bila nang nitu tuh, kawa haja wudu di situ. Yang keempat, ay yastaghniyal ma'u anhu, bahwa terkaya banyu daripada sesuatu yang mencampur. Ay yumkinu saunu ay hifdzul ma'i anhu. Yumkinu, memungkinkan, saunu ay hifdzul ma'i, memelihara banyu, anhu, daripada nang mukhalid, nang mencampur nitu. Artinya seandainya kada kita buati kaya gula, seandainya kada kita buati, ini kisah banyu nang kada sah dipakai untuk baudu karena bercampur dengan sesuatu. Nah, sesuatu nang apa? Sesuatu nang kawa memelihara, nang kawa haja seandainya kita jaga banyu jangan sampai tercampur lawan nang itu. Kan contohnya kaya banyu tadi bila dicampur lawan teh, maka disebut banyu teh, kada boleh kita bersuci karena teh itu dengan banyu sudah mukhalid, bercampur. Pada seandainya kita hendak memelihara daripada teh itu, kawa banyu nitu nah kita jaga sekira jangan sampai bercampur dengan teh nitu, kawa kita. Nah, maka hukum baudu dengan banyu nang bacampur teh itu kada sah. Karena kita jua nang kada handak menjaga banyu kita dari bercampur dengan teh. Malahan mungkin kitanya nang bakahandak mencampur banyu dengan teh, tambah gula, lalu jadi banyu teh gula, teh manis. Bikhilafi madza, bikhilafi, bersalahan dengan, ma idza kana la yastaghnil ma'u anhu, sesuatu apabila adalah tidak terkaya banyu daripadanya. Kalau banyu tu kada kawa dihindarkan daripada tacampur itu, kada kawa mahindari, artinya bukan dari upaya kita, bukan dari usaha kita. Contoh, katuhlubin, seperti lumut, kaya lumut. Di kulam tu balumut, akhirnya banyu tu pina menghijau. Apalagi nang kalawasan kaya di kampung-kampung tu kan lumutnya nah di atas banyu tu ada lumut. Karena tanda jarang dipakai. Tapi bila banyu tu lebih dua kulah, kawa haja. Walaupun banyu itu berubah warna, jadi warna lumut. Nah, bisa dicibuk, aku rancak singgah nang di jalan itu nang kemana tulak tu, nah, singgah ada kadang di kulam, di situ kulam langgar, kulam anu, nah, balumut banyunya, dasar hijau. Itu kada kawa mahindar, dasar tumbuh saurang lumut, artinya bukan dari kita nang mausahai. Kalawasan tagana, Allah tumbuhakan lumut. Rasanya gin berubah, rasa lumut tuh. Suah lah marasai? Tapi kita bukan memandir masalah lumutnya, tapi sah lah baudu lawan banyu nang berubah dengan sebab lumut itu. Disambat dengan banyu lumut sudah. Sah lah baudu dengan banyu nang sudah hijau dengan warna lumut? Sah lah? Fatasihhut taharatu bihi, sah bersuci dengan banyu nitu. Nah, ini nang anunya sah aja. Kemudian amsilatun fil ma'il mutaghayyir. Allah, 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 Allah karim. Al-Fatihah.